Halo Sobat Lazaro, kembali lagi di channel lazarotech.id dengan saya Si Kembul. Hari ini kita akan membahas dua macam holso. Di sini ada holso 16 dan di sini ada holso 13 ya teman-teman. Oke, di sini ada dua varian yaitu 13 piece dan di sini ada 16 piece. Fungsi holso ini untuk membuat lubang instalasi lampu, membuat jalur kabel listrik, dan juga pemasangan pipa kecil, lubang ventilasi, pekerjaan interior maupun renovasi ya teman-teman. Material yang bisa digunakan